Because he loved me so, because he loved me so, he died for me on Calvary, just because he loved me so. Because he loved me so, because he loved me so, he died for me on Calvary, just because he loved me so. Because he loved me so, because he loved me so, he died for me on Calvary, just because he loved me so. Because he loved me so, because he loved me so, he died for me on Calvary, just because he loved me. Bana beso moso o motle mo nna le wena re tlang gape re kopana go tla go theola ditaba tsa lehodimo. Kgwedi e santsene e le yona ya ngwaoboswa Heritage Month, beke e le ya bone mo nna le wena re tla re kopana re theola mantswe a lehodimo. Ntumelle motho wa modimo mo teng wena le ba lelapa la gago ke reng ke ya le dumedisa, ke le dumedisa lebitsong le letle la mmoloki le mopholosi e le Jesu Kriste. Mosong ona wa letsatsi la kasheno o kopana le moruti solo go tswa kerekeng ya Bantu Reformed Church of South Africa. Nna le wena re tla re kopana go tla go theola taba tsa lehodimo. E tlo nna le wena re meme modimo ka thapelo le go kopa re etse tsela ka thapelo. A re rapele re phagamisetsa mahlo a rona dithabeng mo thuso ya rona e tswang teng. Thuso ya rona e tswa kae? E tswa ho wena Jehova ya entseng mahodimo le lefatshe le lewatle le dintho tsotlhe. Modimo ya lokileng, modimo wa batsadi ba rona, o re bolokile botelleng ba beke. Moya wa modimo o ntse o na le rona. Papa ya matla otlhe re tlisa ditanki le ditebogo mo go wena, re re o ya halalela. Ha gona ya tshwanang le wena ka khalalelo. Modimo ya matla otlhe re tshepetse wena, re llela wena, re goa thuso mo go wena. Re re papa ya matla otlhe ga nkabe e se ka mohau wa gago re ka be re se diphidi. Modimo ya lokileng ka lebaka la morena Jesu wa Nazareta re santsene re tlilo go theola mantswe a lehodimo. Mema moya o halalelang gore ebe ona o tsayang karolo ka gare go tshebeletso ya letsatsi la kasheno. Papa ya matla otlhe re santsene re tlilo go bula lentswe la gago. Bana le rona re rute ko wena tabeng tsotlhe tse lokileng tse tshwanelang tsa lentswe la gago. Re kopa tsena tsotlhe modimo, re tshepa lebitso le le matla la mmoloki Jesu ya bakang le go rena ka o sa feleng. Amen. Bomme le bontate ba yena le dikhaitsadi monna le wena re tlang re kopana mosoo. Re tla re tlilo go theola mantswe a phedisang dipelo. Re tla re tlilo go theola mantswe a phedisang batho. Ba mewa ya bona e neng e tepeletse, ba mewa ya bona e setlheleng e na le tshepo, gobane lentswe la modimo le ya phela, lentswe la modimo le na le matla. Ke dumela mo gore nna le wena ha re ka tsena mo mošong wa letsatsi le, ra tsena ka moya o le mongwe, ra tsena ka pelo e le nngwe, ra utlwa se lentswe la modimo le se profeta mo maphelong a rona. Re ka khona gore re phele gonne lona le na le matla ebile le bogale go feta tšhaka e magare mabedi. Ntumelle motho wa modimo, nna le wena ha re tla re tlilo go bala mantswe a modimo, re lebelleng dibuka. Buka ya pele nna le wena re balang ke buka ya Matthew chapter 15. Re tlilo go bala verse 2-3, re be re bala verse 8 and 9. Matthew chapter 15 verse 2-3, e be re bala le verse 8 and 9. Buka ya rona ya bobedi re tlilo go bala buka ya Samuel wa pele, yona re tseya chapter 16. Yona re tseya temana e le nngwe e le temana ya bo 7. Samuel wa pele re bala chapter 16
verse re tseya verse 7 buka ya pele ya Samuel re bala chapter 16 temana re tseya ya bo 7 mogo ha o bone buka ya pele ileng buka ya Matthew chapter 15 verse 2 e balega ka mokgwa ke goreng fa barutwa ba gago ba tlhokomologa ngao ya bagolo ka gonne ga ba tlhape diatla fa ba ja ena a ba araba a re ke goreng fa le lona le tlola taolo ya modimo ka ntlha ya ngwao ya lona verse 8 batho ba ntlotla ka melomo mme dipelo tsa bona di le kgakala le nna mme ba nkobamela lefela ka ba ruta dithuto tse e leng ditaelo tsa batho lekwalo la rona la bobedi lona re le bona mo go bukeng ya Samuel chapter 16 verse 7 yona e balega ka mokgwa mme morena a raya Samuel a re se lebe ponalo ya gagwe le semelo se se lelele sa gagwe gonne ke moganne kana modimo ga o lebe jaaka motho a leba gonne motho o bona fela tse di lebaganyeng le matlho mme morena o bona pelo amen le ke lentswe la modimo e ka modimo a ka tlhogonolofatsa mang le mang ya utlwang lentswe la modimo a le dirisa a re rapele re lebogele lentswe la modimo ya lokileng ka lebaka la morena Jesu wa Nazareta lentswe la hao le badilwe tutubolla ditsebe tsa moya go utlwa se lentswe la modimo le se buang le diphuthego modimo ya lokileng le ka tseno ke santsene ke dumela mo bonatleng le thata ya lentswe la gago gobane ere lentswe la gago ke le bone ke le letle le benyang ga le fifi le thibane modimo ya lokileng ka lebaka la morena Jesu wa Nazareta re santsene re tlolo tlhalosa ditaba tsena ke kopela bonna botswe modimo ya matlaotlhe ke rute ke wena taba tse tshwanehileng tse tshwantse ke fe phuthego ya gago tsona modimo ya lokileng ke rapella mang le mang modimo ya utlweletseng tshebeletso ena ke rapella mang le mang modimo ya tla amohela lentswe le a le bophedise a le bokuke ka hare go bophelo ba gage re kopa tsena tsotlhe modimo re tshepa lebitso le letle la mmoloki le mopholosi e le Jesu Kriste amen bomme le bontate ba yena le dikhaitsadi phuthego e ntle mabantu a matle mo nna le wena re tlang re kopana moso o ile gore nna le wena re mo kgweding ya ngwao boswa mo nna le wena ke ratang gore ke go phagamise ka mantswe a nna le wena a re celebrate ngwao ya rona jwale ka ha re le bana ba mmala wa sebilo jwale ka ha re le maAfrika a matle nna le wena re a tshwanela gore re celebrate ditso tsa rona re celebrate ka mo re aparang ka teng ka mo re jang dijo tsa setso sa rona ka teng le ka mo re ileng ra rutwa dithuto ke batsadi ba rona ka teng nna le wena re a tshwanela ile ka Heritage Month mo nna le wena re tlamegang gore tsotlhe tseo re di godise le go ruta bana ba rona ka tsela e tshwanetseng empa nna le wena gape re santsene re tla ka hare ho kereke gobane Heritage Month e reya gore seo re se jang le seo re se aparang le seo re dumelang mo go sona ntumelle ka jeno jwale ka hare kopana re le bana ba modimo mo nna le wena re balanteng re kopana le batho ba e leng hore ba botsa morena Jesu e leng ba farasi le ba itse dikwalo ba ngongorahela Jesu gore re bone barutwa ba gago
ba ja ba sa tlhapa matsogo, ba ja e le gore ba ijella fela. Lentswe monna le wena re ba dileng teng le re Jesu ha ba araba ka gore go reng le lona le tlola ditaelo tsa Modimo, go reng le lona le sena taba le ditaelo tsa Modimo. Go raya hore nna le wena re a dumeletsega gore re ka tlhompha meetlo ya rona, ra ihodisa, empa ga re dumelwe gore re ka tlola taolo tsa Modimo. Ba ne ba lla ka gore ga ba gola ba ne ba rutiwa gore batsadi ba bona ba ba rutile gore pele go jewa go tlamehile gore go tlhapiwe matsogo. E ne e le enngwe ya ditaelo tsa e leng gore ba ne ba di lebeletse thata gore batsadi ba bona ba ne ba ba rutile gore ga go jewa go tlhapa matsogo. E ne e se phoso gore ba botswe potso ego, phoso e nna mo e le gore goreng lona le tlola taolo ya Modimo. Jwale ka kereke ya Modimo ke tlhalosa go kere nna le wena re na le dintho tse ngata tseo re hotsang ka tsona, re di rutilwe ke batsadi ba rona. Ga se phoso ha re celebrate meetlo ya rona, ga se phoso ha re apara setso sa rona, ga se phoso ha re etsa tsotlhe tse setso sa rona se re bolellang tsona. Bothata bo nna mo e leng gore Morena Jesu o re goreng le lona le tlola taolo ya Modimo. Nna le wena mosongo ha re tla re kopana, mantswe a ke batlang go a re ke a theose mo wena ke mantswe a nna mo go verse 8 le mo go verse 9 ao ke batlang gore nna le wena re etse motlhodithero mo gona. Verse 8 e re batho ba ntlotla ka melomo mme dipelo tsa bona di le kgakala le nna le wena re a tadima mo re phelang teng le bakeresete ba ka melomo ya bona re ka buang rare ke batho ba ba itseng Modimo, ke batho ba ba godisang Modimo, empa dipelo tsa bona di le kgakala le Modimo, empa dipelo tsa bona di iketse dithoteng tse kwa kgole. Nna le wena mo mosongo ha re kopana re kopantsha ke mantswe a batho ba ntlotla ka melomo fela, empa dipelo tsa bona di le kgakala le Modimo. Ga ke wa tadima gore ke tse feng tsa ditaelo tse re ile ra di tshela tse Modimo a di lebeletseng mo go nna le wena. Ga nke wa tadima fela mo melaong e 10 go na le dintho tse ngata tse rona bakeresete re tsamayang re fapana le tsona. Ga ba re o seke wa bua maaka ka monka wena, re ba ba kae bakeresete ba ka jeno re tsamayang re tsamaisa leleme, re bua ka barapedi mmogo, re bua ka baagisane ba rona, re bua ka batho, re ba bua dipuo tse sa lokang, re ba ba kae ba roba molao wa Modimo e le ka lebaka la gore ba khatlhisa batho. Re ba ba kae hape batho ba e leng gore molao wa Modimo ha o raraya o re o seke wa eletsa se e leng sa monka wena, ba ba ileng ba tsamaya ba eletsa tse batho ba nang le tsona. Re ba ba kae batho ba e leng gore re rapela lebitso la Modimo, ba re ileng ra boloka ditaelo tsa Modimo, re etsa ho ya ka moo lentswe la Modimo le re laelang. Re ba bangata ba e le gore re fapoga ditaelo tsa Modimo mo melaong e 10. Ke ba ba kae ba ileng ba boloka taelo ya gore o seka wa utswa, mme ra nna re ntse re gabella, re ntse re utswa ka gare go malapa a rona, re ntse re utswa ka gare go dikereke, re ntse re utswa kae le kae mo re tsamayang. Re ba ba kae
ba re ileng ra boloka melao ya Modimo hanke wa tadima monna le wena re tsamayang teng Morena Jesu o lla ka hore ba tshela ditaelo tsa me ba tshela ditaelo tsa me ntumelle ke re nna le wena ha re etsa motlhedithero pelo tsa rona ke tse sa batleng Modimo pelo tsa rona ke tse khakala le Modimo nna le wena re nne mo motlhedithero go pelo tsa rona ke tse sa batleng Modimo pelo tsa rona ke tse khakala le Modimo wa ka tadima dintho tse simple tse ho yang ka molao wa Modimo tse nkebe re di boloka re situle ke hore nna le wena re ka di boloka ka lebaka la hore pelo tsa rona ke tse sa batleng Modimo pelo tsa rona ke tse khakala le Modimo pelo tsa rona ke tse lwantshang mmuso wa Modimo mo go verse 9 ere ne ba nkobamela lefela ka gonne ba rutwa ore ba khathwa ke dithuto tsa batho ke ka moo ba rutwa ba gage ba ileng ba ya kwa ho yena ba ba ka go itse gore rona re rutilwe gore ha ho jewa ho tlhapa matsogo ho ya ka ngwao ya rona re rutile gore ha re etsa sona re tlamehile gore ebe re tlhapile matsogo pele ena go ba raya a re lona le paletse fela ke go boloka ditaelo tsa Modimo ke ka ntlha ya eng ke ka ntlha ya eng le pallwa ke ditaelo tsa Modimo ha o ka wa tadima re buela gape mo melaong e 10 ke ba kae ba reileng ba re o seke wa akafala ba ntse ba tsamaya ba tshela difentshe ba ya ka mo le ka mo empa di sontaga ba rala di Bibele ba re ke ba Keresete empa pelo tsa rona ya nna khakala le melao ya Modimo re ba kae batho ba ileng hore re ile ra boloka melao ya Modimo mo ba ho re ileng ba re tlotla ra o le mmago hore matsatsi a gago a tle a okeletswe mo lefatsheng la ba utlwang empa nna le wena ka jeno ga o bulela TV o fitlhela ile hore ba re nkgono o ile a betolola le go bolaya ga setlhogo bana ba rona ga ba sana tlhompo mo batsading ba rona ba bang ba bona ba ba betsa le ka matsogo ba bang ba bona ba etsa dintho tse e leng gore ga di khatlhe ditsebe ebile ga di khatlhe le matlho re situilwe ke go boloka melao ya Modimo re sitilwe ke go etsa ka mo lentswe la Modimo le re laelang empa re lebeletse gore tseo batho ba re rutileng tsona re nyaka gore re di boloke tseo batho ba re fang tsona di sena le di-formula re batla gore tsona re di kuke le go di tlhompha Morena Jesu yena o re ke ka lebaka la eng le ile la tshela ditaelo tsa Modimo bona ba llela hore ba tlotse ngao ya baholo ba rona ba bang ba rona le ga re ntse re kopana re a tlhalogana hore ga bana taba le Modimo ebile ga ba re letho ka Modimo wena jwale ka ngwana wa Mokeresete wena jwale ka motho yo boifa Modimo o reng ka lentswe la Modimo o reng ka melao ya Modimo ana nna le wena re tla tshwana le bona ana nna le wena re tla etsa ka mo re ratang ra sitwa ke go boloka molao o mo simple wa hore rata ngwaneno jwale ka ha o ithata na ke ba bakae ba o re rapela le bona ba ile gore ba na le lerato na ba bang ba bona marato a bona ke a bona lang ka dipounama
empa pelo tsa bona di tletse letlhoka ko teng di sena taba le Modimo. Re ba bakae batho ba e leng gore re boloka melao ya Modimo? Bothata ke bona, ke pelo tsa rona tse sa batleng Modimo, ke pelo tsa rona tse kgakala le Modimo. Bothata ba taba ke bo, nna le wena re tlisa mebele, nna le wena re batla go boniwa, nna le wena ga re etsetse Modimo go tswa botebong ba dipelo tsa rona. Re batla go kgatlha setšhaba, re nyaka gore lekgotla la kereke le go bone, re batla gore moruti o mpone, empa melao ya Modimo e le kgakala le wena. Melao ya Modimo o sa re sepe ka yona, o batla go kgotsofatsa batho gobane dithuto tseo di rutilweng e le dithuto tsa batho. Nna le wena mongwaong bošwa yo, ga re tla re celebrate meetlo ya rona, ga re tla re celebrate ka mo re aparang ka teng, ka mo re buang ka teng, ka mo re etsang tsotlhe go ya ka ngwao ya rona. A re sekeng ra roba le molao wa Modimo, a re godisa le go tlhompha molao wa Modimo, a re godisa le go ikatametsa le go ruta bana ba rona ka molao wa Modimo. Re ba bakae ka gare go magae a rona ba e leng gore ba ruta bana mo poifong le tshabo ya lentswe la Modimo, a ruta bana gore Modimo o maatla, ba ruta bana mo kgodisong ya gore thapelo e na le maatla, ba godisa bana gore ga gona ko re ka tshabelang ko teng ga e se kwa go Morena Jesu. Ke ba bakae batho ba e leng gore re apere ka gare go dikereke tsa rona, re a ruta ka gare go dikereke tsa rona, ba bangwe ba rona go nna wese ebile re le baruti ba lentswe, re sa boloke le melao ya Modimo, re sa tlhompe le melao ya Modimo, re sa godise lentswe la Modimo. Empa ga re lebeletse re godisa batho, ebile ba bang ba rona mo lefatsheng la kasheko leo re phelang mo lona e le lefatshe la dipolotiki, o fitlhela e le gore o eme le motho ebile wa re ke wa khoyaka, ebile o eme le motho o re o ke swa le yena, ebile o re ga ke sae le o ga ke na gore nka loka. O inetse mo o reng o nyaka go kgotsofatsa batho, ga gona mo o inetseng gore o nyaka go sebeletsa Morena Modimo wa gago. O ruta dithuto tsa gore batho ba sale batho morago, ga o rute tsa gore lentswe la Modimo le phagamise. Bothata ba taba ke gore ke dipelo tsa rona tse kgakala le lentswe la Modimo, ke dipelo tsa rona tse sa batleng Modimo. Re ba bakae batho ba e leng gore ba bang ba batho ebile ba referela le batho ko teng for go batla dithuso mo go bona. Re ba bakae ra lebala lentswe la Modimo, ra batla go obamela batho, ra batla go baya ditshepa tsa rona mo bathong e le ka lebaka la gore re tlotse ditaelo tsa Modimo, ra latela ditaelo tsa batho. Bothata ke bo, sera sa motho ke pelo tsa rona di kgakala le Modimo, pelo tsa rona ke tse sa batleng Modimo, pelo tsa rona ga di batle go utlwa ka gore Jesu ke mopholosi, Jesu ke ngaka ya batho. Empa nna le wena ga re bua le mo dikopelong tsa gage re nna re bophagamisa, re bona nsuna o fitlhile Jesu ngaka ya batho, empa re le kgakala le go mo dumela. Re bua ka melomo ya rona, re bua re bontsha le batho gore Jesu wa phela, empa dipelo tsa rona di le kgakala le Modimo. Re bua ka o bua ka molomo, re be re bua le ka gore dintho ke tse di kwa pelong. Bothata ba taba ke bona ba yena, melomo ya rona e kgona go goa dintho tse ngata tse e le gore ga e di bua botle, empa dipelo tsa rona di tletse moya wa polao, tletse moya wa letlhogo,
o le kgakala le Modimo. Ba bang ke mo ba buang ba re meno masweu polao e tshega gobane ba bang ba rona ha ba bua le rona ha o lebella sefahlego sa bona ha o lebella le smile sa bona o bona o ka re o fitlhile mo thusong o bona e kare ke bona ba ba ka go fang bophelo ra lebala lentswe la Modimo ra lebala ditaelo tsa Modimo dipelo tsa rona ke tsona sera se segolo se e leng gore ka sheno motho wa palwa ile ka lepaka la pelo e sa batleng Modimo e batla tsa lefatshe e gapa ke lefatshe matho a lona a kaka ke lefatshe re le kgakala le Modimo. Verse 9 e re bankobamela lefela ka ba ruta dithuto tse e leng ditaelo tsa batho re tilo go tlisa mebele le gore ba mpone gore ga ke tlebe ke setse ke tlagetse ke bothata ke boniwe empa dipelo tsa rona di le kgakala le Modimo re setse thata ditaelo tsa batho re setse thata seo re se fang ke batho re ba ba kae ka jeno mo dikerekeng mo re tsamayang re fiwa dintho ka gare go dikereke re ba ba kae ka jeno ba e leng gore dikereke tse ngata di ile di a etsa gore batho ba dumele mo bathong ba tlogele go focusa mo lentsweng la Modimo ba bitsa batho go ya ka mabitso ka go farologana re ba ba kae ka jeno re le baruti ba lentswe ba re phagamisa lentswe la Modimo empa re batla go le rona bothata ke pelo bothata ba rona ga re batle Modimo re lebeletse tse kgatlhamatlho lentswe la rona la bobedi ka bokhutswanyana fela go ya ka mo ke itsong gore wa le itse ke ka mo ke ileng ka itseela fela temana e le nngwe fela mo e leng gore re badile verse 7 ke ga Dafita a tlhoma gore e be kgosi lentswe le tlhalosa mo temaneng e gore mo baneng ba Jese go na le banna ba bangata ba baneng ba nonofile go feta Dafita empa ka lebaka la mollo wa Modimo wa gore ke batla go etsa kgosi ka gare go lelapa leo Modimo wa laela gore ba ye ka gare go lelapa mo e le gore ke tla go laela wena Samuele yo tlamehileng gore o ntlotsetse yena gore e be kgosi ka lebaka la go cut story short ke gore ba botle ha ba itla ba bang ba bona e ne e le banna ba ba yemeng pila mo mebeleng ya bona semelo sa bona le tshobotse ha o no o ba lebella e ne le ba ba khatlhamatlho lentswe la Modimo le re Modimo o raya Samuele gore ga se bo nna ke ikgetsetseng bona ga se bao ba nna ke ikemiseditseng go ba etsa kgosi gobane Modimo ga o lebe ka mokgwa wena matlo a gago a lebang ka teng mantswe a ke a ratang ke a phrase ko tlase gore gonne motho o bona fela tse di lebaganeng le ena empa matho a morena le mo Modimo a tadimang teng morena o bona pelo morena o fitlhella pelo morena o bona le tse di kwa teng ga maikutlo a rona le ga rona re ka eketsa batho kgotsa rabotsa batho tse sa lokang Modimo wa dipelo yena wa phunyeletsa Modimo wa dipelo yena
o bona maikemisetso a rona. Lentswe ke le reng Modimo ha bone jwale ka moo batho ba bonang ka teng. Modimo o a dipelo, empa mo lentswe la pele leo re le balang le re ba ntlotla ka melomo fela, dipelo di le kgakala le nna. Mo re kopana le ba Modimo a ikgethela bona, gore Modimo ha kgetha batho ba hae o ikgethela ho ya ka ho lebella pelo ya motho, o ikgethela ho ya ka ho lebella se se kwa teng ga gago, gore o wa maikemisetso a mayang, o motho o jwang. Le ha re ka iphitlhela batho, Modimo yena ke o bonang. Matho a Samuele a ne a mmontsha makolwane a matle ba e leng gore le mebele ya bona e ne e tlamehile go ka tsenna ntwa, mebele ya bona e ne e tlamehile ebile e tshwanna e na le seriti sa bogosi, empa a re ga se banna ke ikgethetseng bona, gobane Modimo ga a tadime ka mo wena o bonang ka teng. Modimo ke o lebellang pelo, Modimo ke o batlang dipelo. Nna le wena re ka e ba batle ka hare ho diaparo tsa rona, ra tsena kereke ra ba mafolofolo, ra tsena kereke ra bua bontle, mpa fela ka lebaka la go ba kgakala le Modimo go ya ka dipelo tsa rona. Modimo a re gana ka go ba kgakala le go ba kgakganong le lentswe la Modimo. Ra bona dintho tsa rona di sa loke, gobane rona re etsa tse fapogileng, re batla go bontsha batho, re batla go khotsofatsa batho, ra palelwa ke go khotsofatsa Modimo. A re matho a Modimo ha a tadime ka mo lona le tadimang ka teng. Ha se o nna ke ikgethetseng yena, o ke ikgethetseng yena, o ke ikgethetseng yena, ke tla go bontsha ha nako e tshwanetse. Bebele ha o e bala o theoha le yona, ba re o motlana o ne ilo disa letsomane, empa le botlhe ba neng ba phela le yena he ba re ba bangwe ba kae ba re felletse o senteng e no nna modisanyana fela, e no nna moshimanyana fela. Ha o re bona ke go file bona ba botlhe, moshimanyana fela ke ena se a re mpiletse yena, mpiletse ena, gobane lentswe la Modimo ha le etse phoso. Ha Modimo a re tsamaya ke tla go laela, ba re ha Dafita a hlahella a re ke yena yo ke ikgethetseng gore e nne kgosi ka hare ho ntlo ya Israele. Ba bangata ba ne ba lebelletse ho mogolowe, ba bangata ba ne ba lebelletse ho ya ka strength sa bona sa nama. Modimo yena a lebella strength sa ko pelong, gore o tshwanetseng ke bohosi, ke wa pelo ye tlhwekileng, o tshwanetseng ke bohosi, ke yena o nna ke ipatlela yena. Ke ka mo le letsatsing la kasheko nna le wena re santsene re bina le go godisa ho ya ka dipisalome tsa Dafita, gobane lentswe la Modimo le ile la mokgetha pele ha nna le wena re ka itse, gobane lentswe la Modimo le re ke go itsitse o santsane o le ka hare go popela ya mmago. Bothata ba taba ke gore ha re setse re le mo lefatsheng re ikela go re batlang teng, re busa ke ditakatso tse jang pelo tsa rona. Sera se segolo sa motho e ba pelo, pelo tse sa batleng Modimo. A nna le wena ha re celebrate ngwao yo, re tle re reya bana ba rona, re re Modimo ke wa dipelo, re reye ba re tshelang le bona, re re Modimo o batla tumelo, re reye ba re phelang le bona, gore Modimo wa rona o na le matla mo go bobotlhe bao ba mo dumelang. Modimo wa rona o re etsetsa metlholo ha rona re mo tshollela dipelo, gobane lentswe la Modimo lebe le ga rona re ka bua ka dipolelo tsa baengele,
empa re sena lerato. Ga ba bue ka le letswang ka molomo, ba bua ka le letswang ko pelong. Nna le wena re tlhoka go ya ka taba tsa molao gore e be joko e bobebe. Re tlhoka gore re nne mo lentsweng la Modimo le go boloka ditaelo tsa Modimo. E ka Modimo wa khotso a ka mpolokela wena. Nna le wena re santsene re celebrate ngwao bosha, ra be re itse gore ha re tsena ka hare ho dikereke se tlameile re se dumele mo ngwaong ya rona ke eng, ke gore re rate Morena Modimo wa rona ka pelo yotlhe le ka moya wotlhe le ka tlhalogano yotlhe ya rona. Re se ke ra motumisa fela ka melomo empa dipelo tsa rona di le kgakala le rona. Dimoakotso a mpolokele tsebe e nngwe le nngwe e ileng ya utlwa molaetsa wa letsatsi la kajeno, e ka lentswele le ka o phedisa wena le ba lelapa la gago, wena le metswalle ya gago kae le kae mo le leng teng, ka Jesu ya tshwannang ke kgalaletso le ka bosakhutleng. Amen. A re rapele re lebogele lentswe la Modimo. Modimo ya lokileng, re fe pelo ya nnete. Papa ya matla otlhe, re rute go ya ka lentswe la gago. Re kopa gore o re okeletse le tumelo mo re sitwang teng. Papa ya matla otlhe, dipolelo tsa rona, diketso tsa rona di ile di a re latola ka lebaka la gore re ile ra itlhokomolosa wena. Malapa a fedile ka lebaka la go tlhoka nnete ka gare go dipelo tsa rona. Batho ba shwele ka lebaka la go tlhoka nnete ga rona. Batho ba yeletsa ka lebaka la go tlhoka nnete ya dipelo tsa rona. Re kopela gore e be wena o re okeletsang tumelo. Re a dumela lentswe la hao le kasheno, ebile re le kuka le go le tshepa ka tumelo. A re rute ke wena ka Jesu ya tshwannang ke kgalaletso le ka bosakhutleng. Amen. Putego ya Modimo jwale ka ha ke ne ke tlhalositse mo bekeng e neng e feta, e ne e le takatso ya me le bagolo ba kereke gore mo bekeng ena re ne re tlamehile gore ra be re tsene re simolola ditshebeletso tsa rona. Re ile ra sitwa ke gore re fitlhelle dintho tsotlhe tse re neng re di lebeletse. Ke a dumela gore Modimo wa khotso tla re tataisa mo re ileng ra fatlhega teng, ra khona go fitlhella tsotlhe. Re tle re khone re etse announcement ya gore re tle kobamelong ya Modimo. Re kopela tshwarelo mo go botlhe ba ba neng ba ikemiseditse go tla kobamelong mo bekeng e re neng re lebeletse. E tla nna le wena re ntse re lebeletse ga beke ewa gore dintho tsotlhe tse di batlang ke COVID-19 protocols re di setse morago na. Ha re setse re di setse morago re khonna go etsa tsotlhe le pleke ya rona e le safe gore batho ba ka tsena mo yona. Re tle nna le wena re tsene mo yona. Empa a re seke ra itebala batsadi ba me mo teng bolwetse bo bo sentse bo le teng, bolwetse bo ba phela. Ha o tswa ka jarata apara face mask ya gago, na le wena re keep a social distance, na le wena re tlhape matsogo kgotsa re sanitize gangwe le gape. Ha o tshwere dilo tlhapa matsogo kgotsa sanitizer mo ka khonang gore o sanitize mo teng. Tsotlhe tso ka khonang gore o itlhokomele le go tisa immune booster ya gago le tsona di etse yalo, gobane ke le moruti ke a go tlhoka, bana ba hao ba o tlhoka, le rona ro rotlhe ba o phelang le rona re a go tlhoka. Modimo wa khotso a mpolokele lona ka Jesu ya tshwannang ke kgalaletso ka bosakhutleng. A re tseye tlhola mohau wa morena wa rona Jesu Kriste, rato la Modimo Ntate le kopano ya matshediso a moya o di bane le rona go fitlhella go tla ga morena Jesu ka Jesu ya tshwannang ke kgalaletso le ka bosakhutleng. Amen.